wabarakatuh. Saya Randa Kurniawan dari Teknik Manufaktur ingin mempresentasikan Mas Hoya. Di sini kita riset dulu X dan Z-nya. Terus kita ke stock size, kita atur dulu diameter, yaitu ada 32 sama dan panjangnya itu 100. Oke. Terus kita pencet nomor 4. Oke. Di sini saya menggunakan kode pahatnya itu nomor 3. Kita taruh di tool station 1. Terus nomor 7 taruh di tool station 2 dan nomor 11 itu taruh di tool station nomor 3. Terus kita pencet oke. Terus kita ke program, kita ke MDI, terus kita tulis M002381000 titik, terus kita jalankan.
06112 insert, terus kita save dulu ke file. Jangan lupa disimpan ya teman-teman, takutnya lupa. Nah ini kita open. Nah sudah masuk kodenya, terus kita jalankan. Oke. Baik lagi ke 3D, kita buka pintunya, kita open, zoom, dan ini hasil 3D. Sekian, terima gaji.